Ҫӗршывра «Предприниматель анне» вӗренӳ проекчӗ вӑй илсе пырать. Кӑҫал вӑл 60 регионта иртнӗ. Унта 1500-е яхӑн хӗрарӑм хутшӑннӑ. Шупашкарти ӑмӑртура 14-ӑн финалта хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлерӗҫ. Ҫӗнтерӳҫе тупӑшлӑ ӗҫ пуҫарса аталантарма 100 000 тенкӗ парӗҫ. Наталья Плавова чылай ҫул суту-илӳре тӑрмашнӑ, нумай пулмасть вара ӗҫ-хӗлне улӑштарма шут тытнӑ. Ҫӗнӗ тӗллев патне петунисемпе астрӑсен сайра тӗл пулакан сорчӗсене ӳстерме юратни илсе ҫитернӗ. Халӗ вӑл пахчаҫӑсене чечек йӑранӗсене тата та капӑртарах тума пулӑшасшӑн. Наталья Шушакова виҫӗ ача амӑшӗ. Пепкисемпе килте ларнӑ чухне пылак ҫимӗҫ пӗҫерме хӑнӑхса кайнӑ. Малашне вӑл ҫакӑн пек зефир хатӗрлесе услам тӑвасшӑн. Пилӗк кун тренингсене, ӑсталӑх сехечӗсемпе тӗлпулусене ҫӳресе Натальйӑн тӗллевӗсем пушшех ҫирӗпленнӗ. Грант ҫӗнсе илейсен ун укҫипе вӑл пӗҫермелли ҫӗнӗ йышши хатӗрсем туянасшӑн. Жюри сӗннӗ бизнес-плансем хушшинче ачасемпе ҫитӗннисем валли кӗпе-йӗм ҫӗлесе, тӑмран савӑт-сапа ӑсталаса, тӗрлӗ тетте туса укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илме пултарнине ӗнентерекенсем те пулчӗҫ. Оксана Чернова, сӑмахран, усӑ курнӑ пластик савӑтсене иккӗмӗш пурнӑҫ парса илемлӗ япаласем ӑсталама пӗлет. Вӑл конкурс пуриншӗн те усӑллӑ иртнине палӑртрӗ. Предпринимательство уҫсассӑн ман ача ҫуралчӗ. Халь вӑл икӗ ҫулта. Садике кайма пуҫларӗ те пӗртак вӑхӑт пушӑ вӑхӑт пулчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хама пӗртак тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Кунта ҫак проектра участвовать тӑвакансене пурне те питӗ вӑйлӑ азбука предпринимательства вӗрентеҫҫӗ. Предпринимательство мӗнле уҫмалла, налогсене мӗнле тӳлемелле, укҫа енчен мӗне хатӗрленмелле, ӑҫтан мӗнле пӗтӗмпех пуҫласа уҫакан предпринимателе питӗ лайӑх япала тесе шутлап ҫакна. Ҫӗршыв шайӗнчи проект ҫамрӑк амӑшӗсене хавхалантарать, сӗнӳсемпе пулӑшать, чӑрмавсене сирме хӑюлӑх парать. Хӑйӗн ӗҫне уҫма ӗмӗтленекен хӗрарӑмсене пӗрремӗш утӑм тума чылай чухне майне пӗлменни чарса тӑрать. Предприниматель анне проектпа кӑсӑкланакан икӗ ҫул хушшинче йышлӑ пулни ҫак ӑмӑрту питӗ кирлине ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал та унта 80 ытла хӗрарӑм хутшӑннӑ. 100 000 тенкӗлӗх гранта вара Мария Агафонова тивӗҫрӗ. Ҫак укҫапа вӑл керамика лаҫҫи уҫасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Светлана Позднякова, Никита Углев.